Nimbula, nimbula. Nimbula binakamain na biokani. Binakabali besar na nomni semramai na kami ni kuah. En nonton na bitan lo takati ko na pera na bina kati ko meron na buka. En na wangka buka. Dadal ko baka pertanya na cabin crew. Se flight attendant o maro taksar mga lebu ni sulit na nonongon na nononda bulan dokai o mesake buni ulu nanon sulit na nonongon ni kuwa me da may vitala no buku ni non rabak tartuk may lebu na non di tambang ngone dorobongo ne lewa so talaga na tumbutumbura do bina katati ko me bukan na lubenra erang kay duro matartak kalim na kane ya, tamarota ka na kami ni kuha. Ti ko sarang doon na non tang ngoni tuke. Buka ti ko na wang ka buka na may talotak nga ko na non na talanoa. Na be kaila ko do ruma na non ang dingi-dingi na non na huli mai na be taka so dingi taka mai meda wasara na non na sa may buka tunggo na non da wang ka buka ni non da bunoy biti na Fiji Airways. Seba kung buli chicken bikim ni keve chani matiwale ndo buli binaka nakabali bula siya mati kumay nisaw-saw na maramay tay lebu buli binaka na fatafehi ndo buli binaka na bubal na tikoy suba buli binaka na bubal na berembalabu baka talaga kina na bubal na ramase binaka baka lebu na siya mamay na sinu ko bula ka bula talaga may mili nga bindi bikim ni kaya na siya mati kumay ni wasayani na video ko siya na live ko balete ni na lebu na taro ni na veteronga sulit kami ni monitaro may ni kuha. Ni tak tak may na monitaro. Na nero na may bitang lotiko, bata ke may mesake. Ya, may baka kami na sando kilati ko na nunggoy bata-bata. And then narong naman din doon na sir. Menta wara kira-kira na kanamo. Ya, may baka ni norbuti ko ni namus. O tako mesake and then kereman de kina non to ser na cripple serenades na ser to tokongo au sokota da ni men kuchikenda ni bako boleka kina korto toka o nangarwai na bonua tiko kina na wabulili bikem ni na sali sumenya mosi quando na koro rere to toka e na tako sobra udi wai na wai koro luba me tako sa na nono koro e toka ya ni tai. Iya, sana bakang bulan ibikim nung natakwa na labo nung bulan naksaka. Pinaka, pinakabalibo, nasyam. Soko terlakeani Udi waiko na buang Manu-manu eresiere Maina beto kaidua Tuana nobu igoro-goro Wata erabua Uashibindua duale Moli betala ni badua Uani moli meltukuna Kena mana pona dua Waseana waienulale Waindina kena buah
berdua Vendelana sosokuna Waidro malua Romata ni tombua Masih sauni berdua Namo simoni bangadu malay Nambuke-buke nobu berdua Namo simoni bangadu malay Nambuke-buke nobu berdua Sa totoo mga tinasirang ko Berto na Triple Serenades na mga lebon na biba kumarotak ng bugin ko na sere na ausa kota rakyani na mga sarbi kemni na sema mai ng bugin binaka ni kuwa binibinaka na nung muniting goma na kerkere kaya na visureti molmolum may ng TV ni Vengarabi na talo no with Dr. T o klani sama titi ni siga ni bula ikeli-keli may viti ela singa binanga ni kua bikitongo ya Amerika se singa makarombu ketiko se bula tiko ngai sim se botal go vida na yawa me nang kai tawase na bula babi ni binaka bikemni ina nomuni sema mai me ko sa tuko no tikani ke bakai sona taro tiko ena buku ni beka me baleta na buka en wanga buka en Fiji Airways ninga imbita me na nomuni taro ia kero na vital no manda kita ko me sake buni ulu na sige binanga ni ko mena metal no tak nga kawasea na non tatandra ke na non tumbo ke mai me na koro o na garawai ke na beka ke la ko ruma me me ado na bunu satu kinongo bulan nako tako Nah, kumpul nak ke Dr. T. Ano pa matal tike bakalanta na dango mesa kuniulu au ngone ni nangkarwai au postal na nangkor nangkarwai kay ah namu simpot teh nunggu mumbutal na nangkarwai sabi naka ni siya masar cuk mi bikin nang nunggoy ngono ko yo untam chika nukula mani pale nanji po chika nanji ya namaka nanji sabi na ko nakabalik sa ko. May baka nung saba ko madalti ko kumain na nung koro, nung koro ni baso, kaya na puno siya may roni wasatal na may na ibike man na puno o susuya. E na nung siya ko nalanda may kaya na nung mababulital na. penaka oh ya nunggu nene ngasini puli so ngununggu puli kito bito keke bakalanda mbalete na bingkare bini ngasini puli mo puli pana koru puli bola ka pana ngas puli ya nunggu nene so primary school ngas puli to makia na bisau me weni buka au puli mekia mai nangia SDA oche na nunggu kalasi rua me atau na kalasi walu kito matoki menavua au puli menonto koru puli menavua na pasismuni kelas ruat kina kelas walo che sama gitu kibana high school o buli may lami may Super Adventist College form 3 to form 6 Angin. Oh, numulay yung gas ni buli. Kaya baka Mbele muna na numundo bimbo yakite. na bimbo yake Sanjin. Yan na nung mo buli may nanggiya, nung mo bomay basis mo ni, baka buli chiko bira kaya na buli oti, na bekor ni buli sa nabuta mayot ako, baka buli talaga bikim ni na ngoni buli na SDA, na kore buli lami, na kore buli na bulong tuya na isaleye, baka buli chika bikim no, na nung tumbuka mo chiko may bundol na, nakasakang beka, kung tan ratu, muna ba nakabinyo sana Zorwulib mai. naka au nunggu tumbu kamu cik mai me baka nunggu tu re nunggu nenek cik ni kasini buli nunggu baka samsar ni orang kasini buli talna iyo nunggu tumbu kamu cik mai dona tarani kambe dona sul sul itu dona kaunta talita ke baka lebu mai bale ora cik nunggu mu do kaci ke ni ondo biko itaki iya ori klar ni nen dona strength lebu cik biau na biko itaki bana tamata o bambu tene baka puni muni na bono mai cik ke nango nangoi Sentiasa sar. Dulu lebih teman lebih terin. oh ya ulendu ana
Iya, Andina. ulen tua na onongku nene klana na tu me na koro na bisusu ngon sa mantuan tumpu me kame na kata ketawani rambut aku me korna wakanda me na korta me tu bata so it didn't feel like I was alone gitu karena ta tinggu korta ta me na korra bu me kitu renle vitu le wal kitu juga vale Sa kokorende o ngalili, eh? ore bokon tua Baka tapon now. oh nunggu nau tu me Hawaii che ma ngi langa langa me Hawaii nunggu se kalasi walu chiko Ewa. Saga bisus tu now le. iya. Andina. Sebenarnya vale usar nomu wasama na nomu itukutuku ni ibuli na bisusu bakatal nga kino leo klandi na barong chiko na nondaru na vital no chiko na ngwale ni kwa baka nako nako bile na ling ni bisusu baka nako nako sarwa sangi baka tapa na nomu sa bimbiu may bashish mo ni bat kena mo buli may lami o ngay mbau sarbike. Naka, ochimepishish muni, autobele bakalili na Foundation Studies USP, uh, tiki butu na sentuna semester maten semester, cuar bako chimisara. Buma me tu bakalande vale, ngunut mi chukai vale, o sama pudi sa bakalanda na chukai vale. Kita chukai nabua. Kaya bakawakilay nabua, chukai kianta na pali jinja, nata na gaming agro processing. Puno ni taka jinja. Do export taking boka tal no. Abusar pa tara taka taka tukia. Neno matin taka taka tukia. Bino may na USP suba. Luwa taka taka tu na kaini jinja kitendo pek teki jinja chiko. Ochi may nai sama ge bangkara apply tu may ngwe na asas bakara apply tu may bikorbal kana. Apply may nanandi na restaurant. Au taka taka iya meron ite chiko de tol na ambaki. Tol na ambaki ngo taka taka may nanti no tek busar na may balkuro mana mas kuro. Bata na masimbilo masianikano may balkuro. Samangge tulamba kinanga itos kamamay bulida na bakasanga bulida na ngunu bulida na kaba kay labo mo ni bata office admin mo ni office admin pana viso me how the business run payments kato to konai samo china may dana raw may nantina aw apply sar to yani Castoy Island Resort bali mo tok namba ki may Castoy nung kata kaya tak tok may Castoy lim namba kinay samangge oche limanamba ki ombo sartu mai vanua rakitu na open day. Rakitu na open day na may apply sartu wana open day ni Fiji Airways sa may bakabuntong gonong sampu katak. Oh, sajena. Baka nako takatako no mo samay na ngon salo murema baka tamada na ngono sawa jinja chuya may nawa. Tamada yung bauto ng bakasam. Raka din ni segi klatas yang ngone. Iyo dana kau talita kompleto na raka na ano wari ni mula darawa. Hmm. Baka tarayaw mo tumbu mo pulit baka libre naka. Na nung kita kata na motivate ka muni. Okay, I wanted more. Oh, nakati mo to sa kamba may ba natutunggoy. But at least mas start rawan ng danaka. Mata tikbu rawan danaka. Then to naka utali tak ni sama tikbu raw. Baka naka ba nakamba ni baka taraya mo taka ni simber mentara hinto tunong experience ni simber mentara ni taka taka bakan tua. Dora kali boleh pun namun tinto pakir taka taka ka. Taraya ko matataw chebi kia Io mi kora kamba ni merendo meta apply kenda na ora itu nanda experience kan ko dana kali mera accept kenda so nen dona ka wakana kana tempe na kamba ni nai accept kenda met tiku buta kata ni ora sartu nanda experience Wow. Kaya lang ngono ko Sambi ko ba na ng CV na sawa jinja? tu sarna kya mata sartu no bana list bet ni mata ni kata ko ta ka sa jinsa Stako, kaya mal. Kaya kaya dawir ito na vivo no na bese buro-buro ni ore na jinja. Na baso kartal na makasama, nabo. iyo Sabihin lang, kung nakabalip to ko, baka naman nasa bamboka. sa ka on tal na virtu yorto na nguna nai chiktal no but mainly focus virtu na jinja Jinja. So ikito ba ambune apa na kani jinsan itu ampuanay. Kimbal bito na kalokondo tikibu na tamban sa jinja. Kamu-kamu Hmm. lang?
Kumkambalanta sukna lima. Bat dulu. Ah, re da kembal bal bi kemne ni tambung ni baka rong chukumai, kuwa ni yalo lilai. Na raka da banga solvi ko singoma taura. Na buko ni no musaba jinjabat kena sabang boka tako. Doma da mulango ni bi baka alganga te bi korna dorbo no ngeleo. Era baka rong chukmi go balu rasa biubuli. Era baka dara ti. Pinaka. Uh, Ondo kwa ndona kambali chikienda volvi kenda tando nchingi daka. Iyo na daka itu na daka. Ako kuna mumpuya kuni langatake daka bedi mbeka tela iyo mokilatsu na daka ya no kuchu ko ntono pono naka. Ko munjina te no daka. Lebu nungun tando nchingi mbeka no daka but na daka lele da bodaka bichu kana nge lead wana daka lebu. Munjina te kalele nanto gerani ombo bona kalebu au tiku bumene pana sava jinja au tali taki baka live experience mbombu chukuna ngono kono bakla you can do better and you strive for more so what's no na ken mbume bi na yalo ni mata apply mutobelera na balikana ke baka batu tobele na balikana o tiku bume bana o maskuro masiani kana steward to serve the back of the house yo au tali taki baka live warre bondo Nyuka. Dona kambele tinu mudakataka muni ko maro tagi chukunu mudakataka. Kau buturi tagi chukunu mudakataka. And then revi ko kana mudakataka. You have to have fun. Kusu chebuni wa rungu iti koko chukum. Kabi mi chikum Dina, baka na. Yeah. dina saranga na kau kwa Yo, you have when to have fun in the work. maruta ka have fun. Mm-mm. And you will make it work. Kuni kap kame sama sama chuka me sama to buturi chuko and then chuko kona job. Iyo mukawi koko. Na job to ka karachi ko yo koko you have to show up. But you choose your hard, eh? You choose which hard you're willing to take. But kung kung tanim beda chuko na vida katakalilay and a lead take ko chuko. Wana wherever you want to see yourself in, you work towards that. But whatever you're doing, that is your waiting job till you get to where you want to be. Bene, bene. Nako binaka tako. Bikim ni nawarang tukumay. Kami rin din na bitalong. Wasa gitik mo nga ngo. Ni wase na video ngo. Visurate style may bir ni tambungon meros. Wakarong may na talon no tukubi ta komisak. Endo na talon no rong binaka na biba kong geti. Wako sibi na kena sa dolo tikungo. Na bola kere ni flight attendant. Sen na mo buka en Fiji Airways. Tako nanong sa bibyo may na wala sa jinja mo sangole ni na nandi na restaurant. Nandi tigi na bo da kabe mo bisa mo sabuk me tok me na boy nandi. Pinaka, ayo me kau kan yo si ngoni to kan si te le uchi tu me na form 6 na uchi kun me na chik me USB au sama taro tak mana jinja. So ayo si ngoni sara. Avivia wakanga dua mpeka no namba kinu kusava jinja. And embona maybe ona wakasama I can do better. Mo tobolea. So climb na boro na yalo lelai. But you have to take the first step. Wala no mi bola. Then singo chikono sama. Okay, you have to suck it up. Write your application letter. Wala yo ni bola. Wala ni bola. Na sibi siya. Mata sartu no. Ito mbek no work experience tu kia. Yeah, but like I said, take the first step. Wala no mi bola apply. Yo nunggu bola may na. Vida pata na balik kano bola tu kia. Bitem piwa abo kini bola ndana raw. Bo mai bimbi mai okay set maru tuna sabjinja. Saya tu wirumbal rai nanci. Bitar tar me birtun kuni. Oh mumpura ba bacu kerabi kemuntu. Mupangkar kata keren nanci sama pisah ada cukup bagai. Bumbal mau yau. Boleh ni bola. Mpo yang ndana raw. Bana bibal kanto takin ndana raw. Biwa abo kita tak mena i bola mana bibal kanai. Iya, wana na ngabi nanti na nirtung kita rayaw. Ken balen na no mo bito wa ko no bola kerkere wala ni duana. Elebu. Wari, ilip. Sanjena. Hmm. Torun to nang balabu mengair to baka iyo mayor to na nandina. Dabo na balabu no muawat. Oh, Corkino po viviendo na madhaw, yun nanti na within I'd say the second day no sa my interview. So, na bo no mundo pala na mi bola mo bol ker ba na job.
Dona kauntuka. No harm in applying. Kila kan tak apply na ya. Alright, so kono tak no. Apply, you do your job. No harm in applying. Kiba kau kepol ker wala sir tunin tore kana lengke. Apply as much as you want. Apply na bibo no to no mbokia. Kunyu pakalilite ko. So that way ko kamu biti chika no mulawa wana liwe. Biti to do chika kana. Kunyo specifically do no maruti to warai. Ni sama pa bola ker bola pakaliwe. Totoo ka saranga. Inawali na bakal ngangata kita ko. Dorakan na. Dapat yung boto nung bakasama. Niyo sa wasole no muy bola binabibalikan. Na dapat yung boto nung bakasama na bisin. Bumena ono lasu bumena woro, bumena mantua, bumena ala lelai. Iyo, wer baka ala leliti ke usara. Omu sangano because kaya kasama bumi biko kona ngangandre ni nakate naka eme bumi loma ena wer ndrende biko. Kona tuo na dakabe naka ona kati mo dakabe. So, wer lasu bumi biko na woro na ala lelai na mantua. Iyo, ombuna usal nanu ke wal. Kano si Red chico no kutumbale chico entana ramuso li polo awe. Tara, que não me tô manin si. Ah, oi de supervisor. Que me tô que lá man do vacancy chico. Baka ser tu no nai. Iya. Aduh, baka nak kami ini. Engko entana kan ko impeleti. Unoi, kan na experience. Kan nag experience tak nam pulai wari entana kami te ka. Kan tagi experience tak tagi kila tak baka tab nakai. So baka nak tak ni tak kami nak tagi kila tak baka tab nakai. Nasarap. Kimbala ko kutumbali tu. Nabi balikan tumbal menando kinandotan. Right. Kesar no. Anjir. Makanya benar tuh sa girmay na nandina. Restaurant mo sa interview. Girmay mo ba interview? Bono boro yung buwa na excitement eh. Maraw ako eh. Iya, wag na ka ni interview no, matukin sa rusa matur. Eh, ito na kaumaro tayo ng patni sa mataray. Ocha sa manggi, tik mo usar mera. Tik mo mera sa manggi tatak-takat takambamay. Mati serangan mo takata mo kitchenin. Kitchen yan. Tik mo usar naman na kitchen yan. Sawa kuro, sawa ni kana, divina boka, varna lava, pek na kabikana portion, todo ko na. Hindi na tako. Dapat ang pala mo mo takata kay nandina. Nanti na, limna, tulang pa kinukata nanti na. Isa. Tiga mo may balikuro sa hanggang tos kamay Iya, tek me balik kuro sama gitu skameli. Miklana na balikana, cuko na parni bakasang kabikana, cuko na baka parni bakangun na bay. So tek mo may balik kure muri bana sa venikana, ulit bakalanda na bakasanga, zamgi bumeli u topole na mix tek mun bana ba, cisa magi reta na til na ilabo bisa tek ni ilabo na katotoko na kesha. Oci samge tu ke mana flow bin kare mana flow bi korta mata rit koran bumai na wita oci no nai samge tos kam besar bata antam klele banor tu office mo ngarab na ka bakila bank payments bisa minit mata tu sini ka bakato to nai samge oci ne samge apply te yan yan castaway Di malam au balen mo takam na customer service na eh. customer service mas build up chico au naka and I run you through a castaway ke kau wari tarame na experience menantina it would not allow me to go to Castaway. Tapos hanggang iba kong diti ko, mura yan. Reunion. Ako kanyo siya ngone, umata topole mo ni na, dono kuning kasi, takatak mo ni mayan yan, umata topole na pulpa ka na, dora siya kung punto wangka, waray. Nasa China punto wangka, may punto yung mana, South Sea Cruises. So, dora siya kag, wow, nice na punto wangka, klaro, kento mo ti kere to namin ako, re? Manahul ni Dolo, may topole kayo ni ano na punto wangka, mana South Sea Cruises. Yeah, so yung motivate kayo, chik das wala na bumo kaya day off may takata chin karon na singa ba na singa na day off. Natakata kayo nun wakana eh. So may kita rin kaya chik nani. Ayo mata takata ka muna yan ano. Kaya apply may sel mo mo wala. Dasar siya na mingkir mo kaya kaya apply may mantal to na vacancy. Upakot sa nung application wikya. Mata chik no nai. Marto bitar tar may orto may castaway ma shortlisted
come na tikiti ni wanga mo sama ponte amo ba interview ni ano. Iya. Arwar lah sementara ni wanda ponte wanga. Dara kan War, marut. Boro tama di boro na. Awal ko ro boleh no wanga. Na rive da besar tu no wanga dole. tajir lah. Ya na war nai. Bukan na war nyo sali kelen yan yan. Boro. Dana kan kung korong korre. Kala kento mate na na ponte kiri na vikaula. Ya renaka. Gue mendo tante sampai ponte tewas was. So ku tewas was. Duindu may panonood to upbringing may idol. Duindu. Tapos na pula yan. Doon may Ah. interview may nakataka pa kalanta. Lima sarto na ang baki may kastoy. Nabit tambah na man to wait TV na kastoy. May kastoy o waita o tabula pa kalanta na barista na taka coffee baka kamkamulanta. Taka coffee kamkamulanta mixed coffee. Doon nakalim ko na coffee kora kay palangi. Kay palangi ba't kora na do sar no. Kora no buwan na coffee ni kamkampo eh. Coffee ni kamkampo baka singa baka ngalamun. Doon nakalim ko na coffee. Beli di bakalan nataka coffee. Oche ulampa ya wana ba. Vingare wana ba wana evivi. Tul mbek norto ba na kastoy. Tul te ba. Ba norto ba. Vingare wana norto vi ba. Ubuluk tak na ba. So, nipona ka utaru maybe korang ko na customer service wana tourism eh. Dona kangu buli pa pakalim I gain a lot from working in the hotels and restaurants. Tena. Total nung kutaro tako na nung mula ko na bahay. So ni ko Mhm. taka na barista, you need to have a certain type of training, eh? Di ko lang Right. talaga na ba another type of training. Baka dapat na training mo sa tabi tako. Right. Na training rto taka bebia orto na doni taka coffee sarno. E baka rutek na kaya ka ni chuko na in-house training. Marutek na kampay ni na korta mata do taka coffee ndi na kaya supply tech na misini na kato marmi taka training wikito and yan. So they come for a week. Me train tech do na staff so that we are all on the same level. Ngi taka coffee. No taka na coffee yao. E tu watano nunguni coffee taka beo patana coffee taka bindo talungi tokani. Consistency me kuni bekle na ndui kena indona kana rndo nakati bekle korna bi business me chiko na standard batana na standard ni dhaka meta toto bata todo weda dhaka chiko yote dhaka talmeno kutokani na kai dile bataki bi korna customer bi korna guest e toto bata e warin ndui. So that's why it is needed for us to have the training. So Bomako, they invest a lot in the trainings, yeah. In Bomana training, really there as much as you can. Say Kuni baka yes. iya, Bomana training, coffee kito buli na taka coffee. Vimo tagali coffee. Ini coffee wari kendo na kan matagali. Warna coffee. Duin tu lebih matagali. Duin lebih matagali sooth tada kami. Na timings, na frothing. Kato tongkoi. It's an art itself. It's not that easy. Riri raw toka, but kenda tabuli them to a standard it has to be. That is wonderful. Iya, Mm. reda mo sa reda mengo na jinja kenamboka. Nandina dana raw sangol saranggoy castaway. Okay. Iyo, gaba ko sa komunir to wata may nai. Ada basanga ungi chiko kumo ta kabe na open day ni Fiji Airways. Right. No kasama chiko pa ng ba, castaway. Castaway, kaya ano yan, eh? Nitarika mo chuman ko, eh. Kaya kami chiksari kaya nangun sa haldo muri minawang kabuka min pa balang. Yung ito ako sa kang mix taking mo chiko, narika mo chiko. Already chiko nawang kabuka ni pa chiko. And I told myself, what's na may fan ko yung na job banay? That is my next job. Kaya barbar mera kerja. Eh, Wanga iyo, buka. ang kabuka. Tawala ito ako, eh? Totoo kata ko. Bitaw mga libo na langwa di biba kal nga tak bi korra takko tal nga e volor to siya machig bingo bala takko na labo dombulan na ko na bale mada mana ko libo na siya mati kumai e biba ko ngeti takko na no mubi wasi e bi kim ni na siya mati kumai ke baka chiko sa no militar to sa nalande din ko ben vitala no member letter na vol kerker in a Fiji Ways takko baka madal takamay na no mure to kanai tatanda toko langwa toka dole singo na bondo. Sa ambao sarminan jina open day matu. Ada masangai baka pun nabi ko na lomu. Au sana taka bendo na kwa bena singungwe.
Right. Um, Machuku na ngangar ni mata tobele na open day. Bumay na requirements na bumay na kimitamba no mu result bata na kimitamba no mu result bata no mu kep ka ko vaka work experience no mu CV ko te batea na open day ngwen dollar ramba sartuno vi ki Cornelio ni bonua edaka nanti bango ke umbo mi kedaka nanti. Nagimi dhaka bana na ngalo na turki mbimbi na kemu mbalabu na na kano como kotme na kemu itamba no mu form 6 form 7 result no mu degree na dabno chikwi koko batana iyo kesero ne mumbo mai orto ne kita kapito na kato ne gichuk na elimination process kem ka sama lutu me bango sama ke warin bo bana next level war lutu me bango ke mbo warin bo next level chuk na ngalo ke bambu to ke na ngalo kato to kone na upending ko en dollar aram saro tikbu men na wala kalau kam Belanda song na bana kalau ko bangal ta ke Eh, FNU dollar sartuna FNU nandi. iyo Tena. Dobi na singa na open day na bata manangunan nai. na Ibi na singa. upending dua nana singa. Ewa. Nida ka open day don ngone ada ka bono lebu bolo ngone ada ka bana gym suba ntola bi kore suba ntol bolo ngone ntola ngwe nanti na singa ni open day yo e Italia ko ka chumi suba te bra ni apply $1 ramba to ko ren bombal me apply yo kana application kia sama ntola bu chikono ngono ko sama ta apply online no. Iya, kena nga application ken tol chikono ko sama apply online no. Kaya ka mo na login pa na mo liba ona rede na katu to ko na ka na open day sama chiko ba nai na no mu tamba pato no mu qualification no mu katu to nai Upload dikya na. upload na ba na ka on ka ko sama mo liba ka liba ku ko tin mo liba ngono ko upload ta kaya ka sama na shortlisted sama na ngai chiko tal na karoni face ni interview sama no ngiriti mo bo mai me meter kem bimbi terkem balawu yo makabi mana warit paku ko tek sarna bimbi mo as much as before ndo ka katok na ken bimbi pat ngono ko bakam boti mo wari paku ko tek sar pa before na bimbi nan kem balawu no mungkalo sam gi mi dakane kem ka sama shortlisted me pa na application dol chungi sama gi bo na second phase ni interview na ochi mai nai nam ngin dua tal na phase ni interview Okay. bakat kan na kami bakam kampat May kamba-kamba eh. May baka nung mukha tsuk may nila elimination eh. iya. Kaya baka Buti rin ni... aku Iyo. iya. Buti aku bana open day. Untul tambuti raw na untul rambuti. Rapply to the iya. So may nagi musu bale mai. Maren rutong gitar no na namba kena kachi me bukar kuchi mera katapat. Eh, kimbal-bal. Bata man na koko. Tulis subatal. Kaya rin yung makasam tak. Sabi naman na nambay. Kinumubo ko tsuk ito. Sengi bukar musu me katoli amba. Anjin. Kimbal yung koko. Rukusar na ni what's na COVID. Iya. Usi tambrenda namba kina COVID. What's na nambay. Andun. Iyo. Baka naman na numu sa bahasa ng unanay. Sember ni mo na liblib si Australia numu... Pel no muka physically iya. Oy. Iya. Bumunci korna coaching mon libro non USB Reno mo na ambito non USB. Iya, ngono ko mata to sa patanang ngono malib na kama mon liba-liba eh. Iya At sa. lewat bakal kangko tiko ko iyo ngono ko nak application ngono ko malib na kama online. Iya. Makasama na namusasol na matiningaw na. Ibig na siya ngawawa. May galak may biko ko lang gir. O kito kena open day na eh. Sama teke bu no musole no mu no mu CV no mu kata to ko na eh. Sama gitos kamba. Karuani ka bata ka papa karon kenda bimbi bakaro kembalabu bakaro kembimbi bakaro kembalabu. Ochino na namatig besar na pa na elimination kor na warin palabu si Bia because nakakatakan ko na nakachitok may tampalabu tao kalanta Ewa. yung tampalabu na wangka po kanita bondo iya kung na rin na lokar chuke dolo na bumimbi ka na ni Becky you have to be able to reach there kung mo bimbi ka na beg mo ki kor na tamate lam niyo ang buk na kimbalabu mo rin itarach ko na kanay iya no rin na bien rin reto ke ko la chung mori na buna nakachikana kimbalabu mi piro ro tao kalanta. Iya, pagkaroon ng palabo, pagkaroon ng kimbimbi, sa korna wal kita wari adobe, sa na luto ba na Oche sa magiging buya nakatulo ni
Katol ni face na pangkalo. Pangkalo. Nangkalo gue dua na lepe boya bo mai bana Olympic pool Iya. tangkal ngalo mai warine ting. Ngalo me mochi na sama go mo bunde chuko lo mini wai me 5 na minutes. 5 minutes mo wait me tambango na wai tampunin rom na ulumu tampunin rom na ulumu motor na kimide motor tok at least 5 minutes. Na bune daka kana training gue bat na rani dona ngona rani tak na patal ka bana wangka buka ke katamani boy lo mani wai te dambe wait te da o ko na nakacho ko kusarno mo tamban ni bibueci na ril korna pasinja so wari dona daka daka rawra tok muni mbo tamena kena responsibilities Tena Sara. Tena Sara. Binako wale Sara no mo wasama le bana kwa bae. Ya bakata bana mungalo. To ko no mungalo to ko rili ko to ko ndo mungalo. Ito dito sama tu kita kembali ya tu sama sesuai pada wifi batu rara sarbikan tunang kala dan nakago yung patang kala yo domo naka dentro meta tirin ker ker kuning pumay moka tirin te ko ang kala tuwe kunyi pa kanu yun ito no ni kala ng kalo Terene. e wari ka wala ko na dili ko na biya wach tao bakalan te karap mun tao bakalan tirin to kanang kala kaya sama na may interview ina ka mo nang kala tao bakalan tumbale mo fit to ka bakalan to kunyi yung puto na may na resort kita na ang umwe Iya. Dona tare mo chumingo na bakata bana embike. nembaki from na last interview to interview kana kiangon to ndo kavi ambak chinkadiwa straight off from high school as well form 7 um we've taken people over 30 as well ngira true Hmm. iya so bakambot nambaki shouldn't really hinder you as long as you're 19 above or even if you're above if you have the passion for it kachubi ko na kan apply kuni bakal liliti ko nambaki age is just a number. Iya na saranga And eh. no harm in applying, no harm in applying. Reda, June kamida ronga the night. Age is just a number. Eh? Ke chukubi ko kana kana yalo bakar tundo tukuno me si nanronga na yalo nga mi chundundun. Esa Eh? re. Iya tako belista vendora kwa na mutukuno mai na mutumu kamba chukumai. Orto e vale orto kela chukurto ni okoko ondo bika witaki. Already tsiko may nanomu thakathakai nandina nanomu ngole castaway nanomu ngole may na Fiji Airways ngoi o yung manta na ubakila nanomu kawite kia nung puponte na kabuka and na karusol ka ba ni disem nung buka e LA o talita kinu matenden ren no mubi kawite kimai o rede ni dora kwango bakai bimbi sarngai nanomu jigitaki. Right. Ndara kangu nakaya naka kenda na itauki etiki no nantambula na vinga ravi. Etiki bu warke me ngeme ka etiki bu tek me bal ni tsengoni na kangu bu mena bulangi tera. Taka bra mena chimer tungunchi taka mena kavi kana mena taka. That is where it all began, ne bale. Kaya kamor tek chuna taka mena kavi kana it goes far beyond na puno war na dumit tumedam kia na isa ra puno artik bumeka ni tur tambe na bulang te ta to na kanung kawit tak to na kanung kuntu tali tak nang karevi kwar mer bumai kaya sa no na tik bumeka me bal kaya no ku kachuka erto kartu ni ti do chiku yo na pi kawit tak kaya sa no Rere ya bikim din na darbo nung nila ni warong chukumai kaya baka ondo kilay ni ibal ni kundo talita ka na bato ka ti talita ka na babae na bin garabi ko sarangango ko talong lumurwa kasi raong ko bitako mesa ke me duru na Fiji Airways you can do it. You can do it. Ndora maraman ni samu-samu sa o klasa bibi ambak bimbitok satu kuno mo ko o kwa talaga sa apply. Petit apply mai ako lebih nak bisa samu. kaya kinanto to ya apply mai Betul tuh bisa samu to kamar mare. sabi na susah masuk bunda susah bok ya Kita ko palim samu-samu. Samu-samu kam to sa naturuto nga. Kita ko palim samu-samu. Au na bewa sayang ko na form online. Bikam ni na barong chukumay. Au sa wase chukay ni na form mo na nunggu page. Kung ko itako kung ko na form ni mera-apply ite. iya Mm. Oh, ire.
Kongo atau ngona kena form Kongo sa active chuk ngo Tipchingwe na songo chiki na kachin kaona ni singa. sin kono ni machi. Iya. Oi, reda. Kimni na barong chuk mai ngona form. Au sambit chuk ni binanungu talo with Dr. T page. So talanga sarawasea. So wakat chuk ngo no tako nakambimbi na kena bakaliweni kede online sa tok serangan na bulu kawe tako apply. Atok serangan gue, kembali ngi klik ko salak serangai lom. Iya. Andina. Wow, redengo satok serangan ko na values of Fiji Airways. Wow, totok ke serangai. Kana kau tukun to kay tako. Above all, you understand the importance of hospitality. Hmm. Wow. Biko kumanda na, ko nakano mo ko kwachuk may na you already have that spirit of hospitality. It's natural. Wasi bika naman nga nakaibit ko It's part of our upbringing. Siya ba ka Yes, sir, no. Due pais to malchingun saltakan. May kanan, doon bilchi doon kan. Machiki-chiki nonta bingkarap nonta bulay. Kesar chuno eh. Totoo ka saranga, Tunggu, satu saranga. Bang madalam matanggo just reiterate what you were saying before. Tak, kung nakani qualification and skills and experience. Right. Boleh chiki form 7 or form 6 pase. Que o Katsuko o Katsuko Walanda vi Coco Doctor T, o eu também form 6, or vou time na foundation, tiga buto na foundation or vou time, but Yeah. eu really tak na apply. Form 6 pass mandara, Yeah. you can still apply because the experience Coco Taro, that's why it's really important modakadaka because the experience Coco Taro mai it carries weight. Wana numa application, want to apply chika on the CV, a build up a barita chika numa experience because kadaka mikia. Enake kami no mutatanra chiko mubuka nungu advice biko ko sanga mo budakatak may belkana sanga mo dakatak may banabiyotela. This will lead and add on to your CV when you want to fly. Gila. Gila sarangaya. Bikim ni na barong chukumay. O takongo ko siyang madangan ni edo ba na form 7 ko form 6 nga. Rede bikim ni na barong may so na nano mga may form 7 rede ko form 6. Sanggar tumbite lo man na experience may na bibuno kaya na sama jinja na takadakan nandina na nonongolay castaway kaya na sanggay plan. Kimbal na takadakeda takabmea tako it all counts, yeah? Kasi mun chiko balik chiko ni Fiji citizen na valid passport na kotar may pangalan tablet na valid passport. Kaya kaman taray wari chiko ng passport kung pangalan lelit ko still can apply because ni ngono sama chiko kayo lo makip kasi beri tak tunong mo passport running kay daka after niyo sama jing taking tingir ni bibu kay ka berta capital no so me kunyo baka lo maleng kay ko kaya kanu mi chiko simberi chiko mo passport mo si kunya apply may e vida kito adurbata ruang beri te tulu ngon to apply mi kasi beri mun tunor to passport mangoni training magita kanon to passport so kaya kau kilani chiko to ko kuna kato to kung apply may. Oh man, nothing should stop us, Yeah. from applying, Bikim ni na barong chukumay. Totoo ka sarangay. Kung nilay, keso bikim ni nanumuni doon misa chukun ng passport kasi ang chukun ng passport ng ngunong apply mo na nga, nakamaruro, apply na Fiji Airways, apply tak talaga ng passport, may, o kaya nito meron-meron ng passport ng ngunong try and do both if you can. But, apply tak mo na nga, ngomblete ni nasong chukun ng kabidin sing tako. Kachin kawan ni sing. Tinkaon, right? So you have 2 weeks in front of us. Bikim ni na barong tumay ni nanumuti ko ya. This is an online form. Everything is done online, and you just put all this information in. No mo kani academic results, no mo Steve Kitty, anything that you have done before. Kuni mandua ng bitatak. Bitakat no mo. You must be physically fit. Kung katong ko tako. Tobole mo na nga muling galo sa terreno mo fititok sa baga. Yes. Antarong po kuro baklan tapan kani online interview Dr. T. Right. Chiko ka nakachime nom result. So niyo simbira apply mi chiko nom result na itambay. Nom itambay na itambay boleh toke na tango ni bullshit long trousers at nom formal shoe. Ando ka first impression Niya sama apply may
Soalnya tuh dok nak kemurinaka. It carries weight. Ochivinaka. Ochi naka mai. Yes. Dari main tona bulu set rinaka. Torok se sirinaka. Me fitting naka. Pati naka tuh tongo. Numi chiko. Waru kutuntu apply chiko. Lele bu apply. Apply chingwe. So Mm. try stand out. Dona ka moda kabe. Musanga mo bite naka me numu CV bit. Nyobola numu CV. Matungwe bola layout wana Google. Google take. Even ke kan like how to put simple CV but in a nice way. All these carries weight. So ni sama tamba mo ni ker tarumento ni sulu rinaka, tar sirinaka, roji kok man madani, no swati me rinaka, yan takinaka, no babas. Polish takinaka go tamba mai. Kumdo na alo na nakamento baka chamba. Always recommend wearing the chamba. Kaya bakata kim buningan naka bani naka madani mai do na tik tik get the tamba. Mm. Kaya baka sama baka skirt it has to be below the knees, yeah. But kinto na mo baba naka. Mo tamba go full length of Okay. your Lo nan rivelo lumedola e bando na domera. na nakakip ko tamba chuke ba la mintu na backdrop bula bula tento na no mula langa bula bula no mo tamba camera ni piri nak totok memori mangkaran baru no mo tamba kia no mo lighting kip kasama tamba no mo lighting reta na rarama ni no mi tamba na kato toko nai mo sanga to toko mo bite na yung ka bite to toko na kinaka ri nak to toko na mangkos wakano ka chiko war ko kutunto apply chiko lele bra apply chiko. So what Mm. makes you stand out is Di is masa is important, eh? First impression, eh? first impression. Ni sama buela tolan nai. Sama lagi chika bol na taro ra chike loma street food sarto no kartaro ngi filter no ni sama click online nai. No mu height, no mu weight, watana no mu work experience. Na bakterin cuma ni bola kaki bakana no mu visa. Ko sama ni bojin no ngi decline no mu visa. Yung kachik bit ko volna past ya experience wana hospitality or customer service kachik mandaran to no mo first aid training korto to ngode care weight kep kachik mandaran ko na ya give a training ke kilan chik to ko korna short courses ke ta kap to ngoi tu kon kan certificate pite to dong men ka to ko ne care weight wana no misibi no misibi na sama da kabe also do it in a PDF format ge ge biteloma na also bana chiku bana can you apply online ko ina no mo contact reference mi rua. Rua no mo contact reference ko yoro ni bitin to no mo kasi huli ke ka huli chime kia ten dua na no mo daka daka no mo supervise te no manje. Rua daka daka bata mai na ka chime chiku na number di telefoni no na email kira ni pola to mo kento no mo character reference na kasa bita bata mai. Character reference ka kami daka daka ko mi click ko na kai bata nangon ni sama mai interview te ka na kain do da kabal fije wis kor nang ingiri ci kor tal num character reference. Character reference mer bakter kor num character reference matagal tamata bakata koko. Kila background check. So it's important to pick someone good who will vouch for you. Koko mo ni mona kabi kor na character reference. How apply ci kona chom gue character manigir my character put in a good word for me. Ito to kasaranga. Eh, sebenarnya baru sarta ko. Baka tama na nung sa toro ng giri ni sa Barto sa tuko na may biyo ko niyo sa roko. Yunaka. Me bakar no ni kabi koko na effaces Hoje não me fez também o ai vale, me tava angir, que eu catei angir tinha me tomou telefone fiskra. Não me deu que tava tava aqui. Que eu caçava por angir, tô na cana marra, tá na cana. Pero ni teklango na kampanye levo do ben ren reto na ruku. Iyo, non sabu me kadra kana marra. Samangi ochi one more. Samangi mo ke do bit no kan ke one more. Ni bochi mana faces nika one more. Kachkuno na one. Kuni numisaraka kachkuno one more. I always say one more mountain. Do tal no mulvano. So that got me going because samochi mene no muka kechuk tal buka ukana mu interview face to face pan with the panels. Kechuk korna manager ni interview teko rentur tele tol eliminate tale sam ker tele tul tal to interview ko tal eliminate tal sam tange taray me tagi wuli ona kani keben ko so war tambuto na ba straight away ka echi kuna process me eliminate ke tange bara ni ruko Ah, kala kebe but maro no na marong ni kan dilibi ke mambo bontungan na wanga buka kebe sarabi ke mnutungan na muluta kata ke na vital no ni kuwa bilang gua kini ko wasama iba ko matela lai na kwa ya kebe muara ini rede right toto kasarna. anto na kamu ni gomblet na kata kay biniway tanto num tuno
napakaruka kana batana safety kinguno pana lamni wanga buka na takatakan kwe okana kanchene wari kenonai small percentage startabuli de napakaruka kana batana bakaruka ngun. It's more on the safety side. Kaya ka mendo na kaya to nanga buka kato to konekta buli de lam nanga buka kita training ka ilele kwari non tage me buli na bitina kaya kanka more on kaya manita ka nanga ken do a medical on board do a heart attack do a stroke ken do a bakasubu do a choke na kato to konekta buli de na tapo na takabe mo tenta kama nemba to ko ni sama buktu ko mabuni wa ko manasi ko mabisa ko makato to ngwe. So nirenge mbochi ko nai korma bo bulide todo ko menakana ke maniado mandara ke kat kat ke maniado na bakal ka no nga buka ke tsamani bondo no pono na kata da kar kato to ko ne bulidi mai nge ba kana lele sar na borotin kabkan mo me bana safety. Pakata mandendo ng bole-bole o sambo sa tabi na lang monitor na yung baki na mabukot chikunggoy. Iyo dono boleh boleh job naka visi ka tande wa kata o si ba job ra tambo tao ni te tambo karna bangi yana job nge vingo no ba job kong boy ba lagi Sentira bos sa. ba lagi tikla tu bolo kon tren ren boy ba lagi yana job gue visi no ba job boy ba lagi kan la se weekend bete gue non terbi talo singe doktek ti asen ki listu me miri ka kamu kamu ni kuah listu me miri apa kasar tu na job mayroon may ron na singa ubuka tale Amerika tale te ubuka tal total na SAS orang buka Japan te buka Hong Kong te Singapura kasar tu na job dona job na ka ta travel tanto ala na matanda ta bulite leu na ka ta experience ta na culture na bi matagal bola ta level dona ka mo no tali ta complete na job gue opo kuma mata taki bici sarno bi porto dong na leoni bonora mata ki pumi bici simberin buti ki bici mai kor ma ridi ko sarno lu mar experience taki nanta to Fijian culture weekend to tonir singin buci me bici. Totoo ka sa kanya. Sabi naman na matintungo sa bukada. Kaya nung passport, maliw sa nestamba, mararabi to yan. Kerno na pate ngono ko ni usam kache ke mawi le na ka electronic ke nonder passport sab sa pasar tu ngo wara itu lebih intera ka ke tu ke na visa no ke mo rindo tu ki pakai te ki komuno kito makato dak ma electronic go sab sa patu nontor passport iyo na vi matini tu to ko mambuti ke na bono rubu ka nonto tu wanga buka mambuti ke to ko magi wasar na ndongo ke na ka bachingo ono boy delos simberi sabno ni butik delos achingo sabno ni boy ka madam mingo buto ako may Hong Kong, Singapore, Narita, Japan tudo ako na Australia, New Zealand, Amerika, nabipato ako ki Amerika. Dito ako may kya. Ma ngas ta red kanan ibo no tutu kya. Nung sa mabuka chikita ko after like I think 2 weeks or 1 month of flying, sa magikintabi may, oh my God, I'm flying. What pe Japan. Kami ke bumi bilang, wih aturan gue nak kau untuk tenrat aku mekas tuh sama itu gue. It felt unreal, but it's happening. Iya. Itu na job naka. Nunggu basa, nunggu advice bi korna ngon ramatata kabe. If you wanna do it, do it. Kuni alo lelai. Kena ku keu wambi biteka na no mu job experience. Kunjing tek na daka. Kuni alo lele tek na kali lo daka because it will take you to where you want to be. If you see yourself in this room, then see yourself. Kaya in your head, picture take off. Ayun na, cabin crew. Kung sa research no, ayun na ba, cabin crew. It's a mindset thing. You have to train your mind and that you will do it, you can do it. Maka positive attitude. Everything is attitude, eh? No harm in applying, no harm in the job. So the little steps you take to lead you to the place where you want to be. From the beginning, waka ni kaya kata sindrom mo nakachimana tell yourself this is your waiting job. This is not it. I'm just waiting here until I move forward. So treat it like it's your waiting job. Have fun and do all those things while you're at it. May kuni baka the water chimpo na takatak. And make fun of all the and it helps as well. Kaya chicken on the good workmates, it contributes a lot. It contributes a lot.
Iya, so ini nunggu advice di karena kalau naik-naik cik mau nabuka. Totoo ka Saranga. So now you are 3 years into your role at Fiji Airways. What's the future for you? Iya. Uh, for me, right now I love the job, but I'd love to continue flying. I'd love to continue growing with the company for a while. And kaya kamu kabul na challenges with na challenges chuk mana job. Kenda na miss out chupa and yun ni nice na boy balang nice na kang wala na kanda no te kali likur no do kang ko chupa kona mistake chupa mukla chupa samna apply mai kona mistake chupa bol na singni su do bol na bete bola songo vale tambu mena gir mo na taka ko samna taka but so na kam kana mukla chupa that you can work public holidays or things like that you will still have to fly so if you know you can do it then why not do it Totoo ka Saranga. Wata pa na ano na rayo daulay. Ni sarong ada ni ko sa linggo mo sa Kamak. Fiji Airways. eh iya, ntar kana na maraw. Ntar kana na maraw. Bombe, bo na lista le pana soche te kin ko chikin total wali le muri. Doon. Pana no mumbite mai no mu CV no mu kato to kunai. Kem ka mo sama ni jing tai mo mo ba apply mo ba interview bi corona virtu na maninjia. Ko mo sanga mo buya mo ko tere na mandua. Ko tere na boro. Ko mo confident. Do a bit of research on the company as well. Will kembali ke Fiji Airways, bita na wanga bukata untaki, bita na amba ketika butuka. Korang kanga mo kila, kunin butu mo kila mo kila chume pulna research me bakal lembal ke Fiji Airways mo kila de na CEO bita na korang kala ito dong sanga mo willy mo train yourself. Also, I recommend Dr. T go on YouTube mo sara na interview questions on how to become a flight attendant so that you have a bit of glimpse on the questions being asked and you prepare yourself on those kind of questions on how to answer them. Nangon terang mi ka on maninja. Why do you want to be a flight attendant? Nung sen taro sino manaksunong kava. Why not? Why not? I feel why not? Because it's a great job. I've been in the industry for this much years. I feel like I could go further, and that's why I'm applying here. That's why you see me here. So, when you come in a interview, be yourself. Tell your story. That's what makes you unique. That's what makes you stand out. That's what makes you stand out from everyone there. Muklat ko koton to apply chiko sanga mo stand out. Be yourself, attitude, everything. It will take you a long way. Iyo but kanoka kir mo research taga bakalan na Fiji Airways. Sarabi ko na YouTube videos mbalit na interview process. What kina matagal tarong so that you familiarize yourself with it. Totoo ka Saranga, eh? O marutak Saranga na numuto ko na may ano, babaraw, do your research and all of that. Ito talakaw talita ka numuto ko na may naisulo, eh? Ni sa ko ni may naisulo mo tambakina, o niyo full photo, pat kina namulak talaga na interview. Ando mo dala mo ba sa nibibang kanga, tek bir na barong chukumay, nambimbi ni kemo ituba, kina kemo riray. Right. Ni sa mambuya na interview kir kanuka darma na sulu rakura sulu mangosa wata na sulu roach kenda naka me because first impression is everything. Polish na kumene baba naka kuch kokumay you show up there and you make yourself look great. Also ni kasama mbume me interview and anaka me nya sama red korta interview bata no movie maluway korna red no movie maluway. Posso vi corta ma tu quando vuoro quando mando a uya bambole vi corta do talta interview bata bambole vi corra how you carry yourself they all see that it is all mapped out. Idea, bikin ni na barong ti kumay, lo klan ni lili besar weekend ta ronga na kan kamida, la vitalo no bati ki tako, mesake, ta kalungata, ni sule tumoko na no ngauna na bongi binanga ni kuwa, sige kela nga mongo ko mi San Francisco, ta babi ni binaka bikwe, ni may waseto ko sa nabi, kaya la ko sa ruma, may raraw kini bikim ni na rumo ng nila, di barong ti kumay, o ni na binaka mo ni apply,
Santola sartik nango na songo ni kachin kono ni singa ni bula macheta ko ni seberanga ni meda ba ni darubi langwaki de kala ka be osea vi korna ba ro tumai. Mm, vinaka. Ndio minaka umatawasi yake kama nakati mo apply. Sama onto dok you do all the work. Gi murtina maslaki no application. Parinda na kain rendre wana kalo ni sama maslaki mo. And also no mo mindset ka see yourself wearing that uniform. You picture yourself. You have like a vision board. So baka kep kachuk dono mukati inti da nakata dok nakati. Kuchi bini tambani wanga bukan. Ito nakano wada kaya. Kuchi bini tambani bakambir bane. Mungun to dok yan ramo na rin chuni tamani. It trains your mind that you want to be there. So like I said, train yourself, see yourself in that uniform or in that work field, wherever you want to apply, you can do it. Masu like money, katotoka ni masu, and have a positive mindset, and also your attitude is everything. Come with a clear, good attitude. You can do it. Anything is possible. Kama ni adab na form 6 te o adab na ka kuni alo lilay kuni baka lilitay koko may pananaw apply kuni bili koko balete na kaya kakilani chikubi koko na talent ni bi kalele o mga takam chiku apply may you can do it warin na kaile rendre. Toka sarangai wiki ni na barong chukumai ukla ni tukun tiko takovia ni lelevu na bi asana ibiti mi bakani oko dorobo ni na mosi ukla ni risota langan ni tasiri erna bakarong tumingo mi korna tako na labo bakarong tumingo ti tako mesake ndo manda na mulangwa bi kor na namu experience ko na Fiji Airways ya landa rin ko bikim do kan to takwa na labo may namo sira rugut ko na Fiji Airways. Yun na kayo do tukuni may iko ngoni bi ngoni na musi ngoni ko ekrule rumbe kichuko na ndo data langwa ne bas ni na nakawo bas ni na mus o yung ngoni na mus kiro saro na kiro rubi chiku na ngono ko wana nanto kampanye ni Fiji Airways wana cabin crew side au na nga si bona kati mo bakal nga kati kan meta apply bakal ma korme bono le korme bana biyan yan talaga apply ra job to bana job naka mangi ko sino kento na takola bota popular ku baka kaya chiku biketa to na biko way tag chiku kuni bakal le tiken to me bana no to apply meta apply tag because it's such a great job ukachuk it's unreal makataka dari sing to tevi karo di sing mata kendal mata total be to datal pat ni pura-pura. Iya. Dan anak yang talitaki. La warin do na kwandan re. Makan Andre. Sa rere ya bikim do na tako na labo na sarva turang na mosi una rabutu me o mesake karacha ka ko no apply mai raboni biasa na viti lele usar tiko rabuka tiko kamata taki kim do chiko ko na tako ena sana na mosi na kwata ko numboya numboya kena lebunga na kena nakwe istako o musiki ma mucho na mga rong ke baka bidi na ka baka lebi koko na no mu solitu na mga una ya baka ukati ko ni usaki na mengo me Amerika do no monta mo baka vemu e o maru take no baka yo take no kerker mo mai tal no tu mo mai bulang mo di korto na doro no nele di biti e bon rota taka tu mendono ngon mera baka te koko mera kai ruka e bango na lum no buka ko mo mata dele tu me lum no buka tako le singa nai no gure di koko la lebu no kumara oren kwara o baka nako batal no nabi kor ke dambuya endo no nang karwai e buka chuk no na Fiji Airways Quando o caco no tá cola, pô, quando só me contacta teu caco, eu não tô ando pouco mais dólar, agora que não drogo com corre coi. Então como que não me no bus. Quando eu gasto para cá, me se apply me também lele, me também naquela como na coi. Totoo ako. Jeez, nakawali sa ko. Walo ni nakatiyabi ko. Bako si Bacana. binano mula sa sangat ko manamboy Dallas. Ba't kailan to talang no nang andi may Los Angeles. Katuloy ta na ito kay Bangoy. Mendol siya ito kay may baka kabi. Nando nang ni yung bomoy Bangoy. Tako, lolong sa ito baka libi ko. Kalau nga tanong mo sa sang, lolong talang nabili. Nakuha Dr. TV na kan, kulong nga tatsiko. Laka, wata kumanda. Utaka. So, nakawaliw Sara, vi tako,
mesake vuni ulu dhorbo ni nankarwai en sana bakaturang ono mosi tabaka bini binaka ni soleto mesake na nona ngauna me bakani sigi kel saranga mingo kwe en nona buka mai San Francisco ka ubitar sarbi kwe ka bakandonio kwe me na kerubita lano na kabinanga ni kwe ni sandola tikungo na ngauna ni bola kere mo buka en wanga buka bikim ni na tau tatanda takatu mendona ngona muni na buka na wanga buka sa kena ngauna sarangango na fomu sa ambichu ko na nongo page ni tala no wi Dr. T au sabar tak chakayani mo na bagar tak talan bikim ni na fomu e batok ngona kene rirai go ditakan yun na rin ko satu kaya Fiji Airways vacancy fijiairways.com sambil tuk muna kan itu tuk matelai na bekai na dono mengan rewikin nita kan yun na ngolengan na mona liba-liba satu kong na bulukau mo na tambakan na apply na ngona nga bitikin na click nga ben apply sa rasarangan yung bitakikina na itu tuk kaya ng rewitiko menan biukin na nomu CV na nomu Steve Kit kaya ni buli na nomu references wat kena kemu itambo ko tun chika mesake na kambi na kemu itambo full body shot from top down that can go el sarvandira kero ko sa tambay vale mendo na background me clear clear background meron lo rebinakan na kemurera me bakat kun chiko koya have a vision board view yourself that now you actually flying the power of visualization ko tun chika ko ko chiba na itamba ni Fiji Airways bita ta ko bango bena no muililo bi mataklili ka den ramai reta ko no wanga bukaya dona sego sana ponto ke ken ka tolu masulaka na musasana masulaka ke buka kenelewa ken ka ba positive mental attitude always be positive bena ka ke do ngandre mo takaba niko mama rautiko and you have positive view of the world, positive view of yourself. That's really, really important. Ken kalima kutun chuka kwa senga ni ndona kandende. Senga ni ndona kandende. Kesa rawe mesake dhoro ni nakarawa bina mosi mesa buku tunga na lamu ni madhao. You can do it. Ken wetu tia na nomu bitartar. Bat kaira erasa vaka wote na Fiji Airways angola talanga bena YouTube channel chukin sona video beir nando lako bena apmera apply to fly in an airplane angola bena YouTube chukin na interview questions and you can watch those datanga nakatukuno koya do your research research about Fiji Airways, the Monada Batek Bukina, who is the CEO, how many departments are there, how many directors are there, how many staff are there. Matangakina na be matangali wanga buka. What types of airlines or airplanes? What types? But in Dinditu, Chikona 380, Kalipsar, Chikotanga Korakana Kalalai, and also study the places where the planes fly. Na bibo no ken vaya aunita kanina bibo kapale vikam petin wat ke jun kam kamita bike to tol na sabi biya bak bimbitoka ke baka to be buka turun buka petin sindra kande de bikim to sabu petin warong sar chingo bechamani o jun kam kamita chingo Palm Springs California to tako baka uti la vitala no wata ke mesa ke bunyulo sabo ko model bikim ni nak wale no bitomani tumai bat ke yaw ng bongi bina kan ko ngosa tin koroti ko nakaloka ng matakalilay ni singa pagarawain ko California kawayan ngo mi umay level ko na vitala no na siguro kan ko ni mataka na wala kaloka na ngona California kero na vitala tukina kay keri ndamundam naturang to lang sere unita kan ni na sema mai and dono na sere sa tapos arangango unita kan ni na marota kan na sere ngo sabi to chiko na link kan no page ni ke barong mai ni sig ni mata ko bita ta kan na ni reposta muni ngay bakarong mikin baka binibinak mali bikin ni sa tatao mo sa ngole me usali mo de binakabali mo na ni sema mai binakabali ta kome sake buni ulu ni samwa ta